Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, иза волу Жабраил малайк деара, бос хийцабелла а долуш. Пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам, элира цуьнга: «ХӀай Жабраил, бос хийцабелла ма го суна хьо, хӀун хилла хьуна?» – аьлла. Жабраил малайко элира тӀаккха: «Тахана хӀинца ша деана долчу окху сахьт чохь и жоьжахатенаш марсаяьхна, цунна цӀе сов йохуш, Дала амру а дина, хӀуп бахийтуш цхьа хӀуманаш ю, хьо цӀе сов доху, цӀе сов йоккхуш хӀума гиний хьуна хӀуп олуш. Иштта и жоьжахатин цӀе сов йоккхучу окху сахьт чохь деана ша, бос хийцабелла ду ша. Там болуш ма дац вайна, там болуш ма дац вайна. Оцу жоьжахатенах вай тӀаккха маьрша даьллийла хаалц вай паргӀатдовлар», – аьлла. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цо элира тӀаккха: «Хьайийца хьан жоьжахати, муха ю иза?» – элира цо. Жабраил малайко элира, Делан салам хийла цунна: «Я Мухьаммаду, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, савдаа, ма Ӏаьржа ю кху жоьжахати, музлиматун, ма бодане ю кху жоьжахати. Оцу жоьжахатенах мисал ма Ӏуьрг даккхал Ӏуьрг даьккхина, цу чуьра цхьа цӀе араяьлча, оцу дуьнен чу мел долуш долу-м лийр ма дара», – элира цо. «Хьо пайхамар вина хьавайтина хилла волчу Делах ша дуй ма бу хьуна. Оцу жоьжахати чохь вогӀуш волчу къонахчунна тӀера хьа а яьккхина, цхьа бедар малхбале дӀа а воьллича, оцу малхбузе кхаччалц мел волу саг цо вуьйр ма вара, оцу тӀера хьаяьлла йолуш йовхалле чӀагӀалло. Лаьтта букъа тӀехь кхин сеналлера ма яцара, къематде хьадаллалц ша далло хӀума цо чахчийна дӀадоккхур ма дара», – элира цо. «Хьо пайхамар вина хьавайтинчу Делах ша дуй ма бу хьуна, оцу жоьжахати чуьра зӀенах цхьа чӀург оха лаьтта букъа тӀе вахьа тесича, яра ворхӀазалла долуш долу латта датӀа а дина дӀадохуьйтур ма дара хьуна Дала. Хьо пайхамар вина хьавайтинчу Делах ша дуй ма бу хьуна, оцу жоьжахати соьланах цхьа соьла оха лаьтта букъа тӀе вахьа Ӏенича, яра латта дерриг датӀа а даьтта дӀагӀур ма дара хьуна», – элира цо. «Оцу жоьжахати чу гӀур болу нах бийцахь шена», – элира бара элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. «Эггара лахара йолуш йолу жоьжахатен чу мунафикъ нах чу гӀур бу хьуна», – элира цо. ВорхӀ ю хьуна и жоьжахати, тӀекӀаленаш йолуш шен. «Эггара лахара йолуш йолу жоьжахатен чу мунафикъ нах чу гӀур бу хьуна», – элира цо. Вай Дала лардойла. А мунафикъ нах мила нах бу? Шайша хабар дуьйцучу хенахь, харцдерг дуьйцуш, белгалонаш хьайийцина пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, шайша йина йолу чӀагӀонаш кхочуш ца еш, шайша тешначу меттехь ямартло еш, шайша дов лелочу меттехь кӀело лелош. А царех цхьаъ цуьнца далахь, мунафикъ саг хилар белгало ю хьуна. Нагахь санна цхьаболчара кхоъ, вукхара йиъ йийцина, нагахь санна йиъ белгало цуьнца ялахь, и кхоччуш мунафикъ ву хьуна, цо марха кхабахь, цо ламаз дахь аьлла. ТӀаккха шолгӀа йолуш йолу жоьжахатен чу гӀур бу хьуна керист нах. Муса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цунна дуьхьал бевлла хилла болу нах, ПирӀавн доьзал. Ӏийса-пайхамар, Делан салам хийла цунна, цуьнга шу доьссинчу хенахь, цунна инкарло йина болу нах. Дела вац бохуш болу нах. Дела вац бохуш болу нах цу чу гӀур бу хьуна. КхозлагӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна Делаца ца догӀуш долу сифаташ хӀиттийна болу нах, Делан малайкаш а дуьйцуш, кхин а дуьйцуш. ЙоьалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур ду хьуна иблис шен эскарца, хьала оцу балхе. Мунафикъ нахана тӀехула лаьтташ ду-кх иблис. ТӀаккха пхиъалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна жуьгтий. ЯлхалгӀа йолу жоьжахатин чу гӀур бу хьуна, тӀаккха насара бохуш болу нах, Матерь Божья, Сын Божий бохуш хабар дуьйцуш болу нах. ВорхӀалгӀа йолу жоьжахати хьахочохь сецира бара Жабраил-малик, Делан салам хийла цунна. ВорхӀалгӀа йолу жоьжахати хьахийча иза сецча, пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: «Хьо саца ма сеций, Жабраил?» – аьлла. ТӀаккха Жабраил-малайко элира: «Хьох эхь хетта сецира ша», – элира цо. «Хьан дийцахь, ворхӀалгӀа йолу жоьжахати чу гӀур болуш муьлш бу?» – аьлча, «Хьан умматах Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, хьан умматах Ӏеса а хилла, тоба а ца деш белла хилла болу нах оцу ворхӀалгӀа йолу жоьжахати чу гӀур болуш бу-кх», – аьлча, мохь баьлла, велха а воьлхуш, вон а хилла, вахьа вуьжур бара вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнан корта шен голашна тӀе вахьа а биллина, Жабраил-малайк доьлхуш дара. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьан метта веара, бӀаьргара вахьа оьхуш хиш долуш. Алахь боккъалла, Жабраил, боккъал гӀур бу шен умматах болу жоьжахати болуш болу нах жоьжахати чу аьлча, баа ма ду иза, элира Жабраил-малайко, хьан умматах Ӏеса а хилла, жоьжахатин чу баханза а ца богӀуш нах, цхьа нах жоьжахати чу гӀур ма бу хьуна, и ворхӀалгӀа жоьжахати а ма ю хьуна аьлча, Жабраил-малайк доьлхура, вай пайхамар воьлхура, Ӏалайхиссалату вассалам. Жабраил-малайк дӀадахча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, велхар дӀа ца долуш, сужуде ваханчохь воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана а асхьабаца къамел ца деш, юха шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, ламазе хьан вогӀуш, цхьана стагаца къамел ца деш, шен хӀусаме чу воьдуш воьлхуш, Абу-Бакар кхо де-буьйса дӀа а даьлла, Абу-Бакар вахара бохура цу неӀаре. Делера салам-маршалла хуьлда хьуна, хӀай Делан элча, чу ван мегар дарий ша аьлча, жоп ца делира пайхамаро, Ӏалайхиссалату вассалам. Воьлхуш дӀавахара Абу-Бакар. Ӏумар ибн ал-Хаттаб веара, Дела реза хуьлда цунна, чу ван мегар дарий ша элира, жоп ца делира цо, воьлхуш дӀавахара Ӏумар ибн ал-Хаттаб, Дела реза хуьлда цунна. Салманул Фариси веара, жоп ца делира, воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, дӀавоьдуш, охьакхеташ воьлхуш, тӀаккха Ӏела волчу неӀарга а вахана, мохь туьйхира цо: Делера салам-маршалла хуьлда шуна, хӀай Делан элчан доьзалш, хӀай Делан элчан йоӀ ПетӀамат, хьуна хаийтехь хьан да цхьана стаге вист ца хуьлуш воьлхуш, кхо де-буьйса дӀадаьлла хаийтехь хьуна бохуш, оцу тайпана цо аьлча, шена тӀе хӀума а кхоьллина, ПетӀамат Ӏела цӀахь вацара, ПетӀамат сихъелла шен да волчу неӀарга еара. ПетӀамат неӀарга еаний ма-хиънехь, ма сеце ПетӀамат, шен бӀаьргийн нур хьан чу дайта, элира элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. ПетӀамат чу еара, элира цо: ХӀай сан да, хьан юьхь хийцаелла ма го шена. ГӀелъелла ма го шена, хьо хӀунда воьлху техьа аьлла. Пайхамаро элира, Ӏалайхиссалату вассалам: ХӀай сан бӀаьргийн нур ПетӀамат, элира цо, сан умматах болуш болу нах жоьжахати чу гӀур бу боху-кх, элира цо. Муха гӀур болуш бу уьш аьлла, хаьттира цо. Делан элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам: Кхана къематдийнахь бахаза а ца бевлла, Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, шайша дина долчу къиношна цхьа нах, шен умматах болу цхьа нах жоьжахати чу лохкур бу хьуна, ПетӀамат. Кхиболу нах санна, зӀаьнаш тоьхна а хир бац хьуна, гӀоьнарш тоьхна а хир бац хьуна, юьхь тӀера текхош а хир бац хьуна, сийсаз бина а хир бац хьуна. И нах бахка а бина, жоьжахатин неӀаре хьабахкийтуш, оцу жоьжахатина тӀехӀоттийна хилла долуш долу Малик бохуш долу малайко хоттур ду-кх цаьрга: шу хӀун нах ду дан? Шух тера жоьжахати чу лохкуш нах ма ца байна шена. Шу сийсаз бина текхош бахьаш а ма бац, шу хӀун нах бу аьлла хоттур ду Малик малайко. Тхо дер ду Делан элча Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, умматах нах ду-кх тхо. Ӏеса а хилла, тоба а ца деш, бела а белла, оха жоьжахати чу баха хьакъ хилла, хьалаьхкина нах ду-кх тхо, эр ду цара. Эццахь эр ду Малик бохуш долчу малайко: вай, шуна ца хезнера Дала ма де бохуш, шуна ца хезнера Дала де бохуш? ХӀунда ца дира аш шайга де бохург? ХӀунда ца кхийтира шу ша Дала ма де бохучунах юха? Аьлла, Малик малайко аьлча, оцу меттехьа эр ду боху цара: хӀай Малик бохуш долу малайк, оцу жоьжахатин чу а хьоьжуш, оцу жоьжахатин тхо чу кхийссале, цӀа делха пурба лохьа тхуна, эр ду боху цара. ТӀаккха боьлхур бу-кх уьш. БӀаьргара хиш кхачадаллалц, бӀаьргара цӀий охьадоладаллалц. Малик бохуш долу малайко эр ду-кх: ма чӀогӀа белхар ду-кх шу белхар, да виссун делахь, дуьнен чохь билхина баларх шу оцу тайпана аьлла. Жоьжахате хьалаца уьш аьлла амру дийр ду. Жоьжахати тӀе йолаелча: «Ла илаха иллаллах, Мухьаммадур Расулуллах, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам», бохуш, мохь беттар бу цара. Жоьжахати кхерел юхаяргйо. Малик боху малайко эр ду тӀаккха: жоьжахате хьалаца уьш, хьалаца ма боху ша хьоьга уьш. Муха лоцу ша ла илаха иллаллах бохуш болу нах хьан, аьлла, жоьжахатино аьлча, Делан амру хилла далла хьуна хьалаца уьш. Юьхь ма яге, дог ма дагаде. Сужуде ихина йолуш йолу юьхь ма яге, ийман даг чохь хилла долу дог ма дагаде, хьалаца уьш аьлла, амру дина, жоьжахати цӀаро хьалоцур бу уьш. Жоьжахати чу кхуьйсур бу уьш. Шайн къинойн барамехь жоьжахати Ӏазап Ӏовшур ду цара аьлла-кх имам Навави Фатава чохь догӀу, кхин болчу нахе санна бала а ца леш, диъ а ца луш, соьланаш тӀе а юхуш, Ӏазап Ӏовшуьйтур дуй техьа вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цуьнан умматах Ӏеса а хилла жоьжахати чу бахана болчу нахе аьлча, дац аьлла-кх вай пайхамар бахьана долуш, Ӏалайхиссалату вассалам, хьайда да дису кен делахь. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, и бахьана долуш ю-кх вай кхочуш йолу сийлалла.